Билигин даҕаны биһиги Билигин даҕаны биһиги кэккэбитигэр оһуохайы этэр ыччаттардаахпыт. Биһиги кинилэринэн өссө төгүл бары билэрбит курдук оскуола оҕолоро республика ыытыллар оһуохай күрэхтэһиилэрэ сүрдээх улахан ситиһиилэри сыыйа-баайа ылан иһэллэр. Онон инникитин даҕаны биһи баҕарыам этэ бу биһиги ыччаттара, олохтоохторо, оһуохайы олоххону өрө тутаммыт улуу убайдарбыт төрөөбүт-үөскээбит дойдуларыгар кинилэр ааттатын ааттатар үтүөлээх оһуохайдьыттар олохторо тахсыбыттарын ити истиҥ сүрэхпиттэн өссө төгүл баҕарабын суруйда. Ити икки современнайдарыгар киирэн турбуттарын кэннэ видео холбообуттар. Омуктара эмиэ биһиги норуот айымньытын дьиэтэ уонна библиотекалар кыттыһаммыт эмиэ Лариса Анатольевнаҕа бу үчүгэй эҕэрдэ урук ааҕаммыт туттарабыт. Убаастабыллаах Лариса Анатольевна, искусство көрүҥүн поэзияны, үҥкүүнү, тойугу холбуур өбүгэбит төрүт үгэһин, оһуохайы тарҕатыыга үгэс үлэни ыытан, Саха Республикатын оһуохайын үтүөлээх этээччитэ диэн үрдүк ааты сүкпүккүнэн, нэһилиэкпит, улууспут киэн аатын эйгэҕэ ааттата сылдьаргыттан, төрөөбүт төрүт түөлбэҥ бар дьонун аатыттан итии-истиҥ эҕэрдэ! Эр уҕараабат эрчимҥинэн, төрөөбүт төрүт тылын көлүөнэҕэ тиэрдэр, омугу сомоҕолуур, биир тыынныыр, кутун-сүрүн чөлүгэр түһэрэр, дьону-сэргэни түмэ эрэ көтөҕөр, өйү-санааны сайыннарар, айылҕаттан бэриллибит сүдү талааҥҥар сүгүрүйэбит, оһуохайы тарҕатар үйэлээх үлэҥ ситимин быспакка, тэнитэ, тарҕата тур диэн алгыспытын аны билиг көҥүллээт. Уонна бу бэйэбит эҕэрдэ ылбыппытын уонна бу оҥотторбут уже ылан турарда статуэткабытын эмиэ бэлэх ыларбын көҥүллээ. Инник курдук ис хоһооннооҕо эмиэ биһиги эмиэ аһатаххана эрэр эдэр эдэр ыччаппытыгар бу Таатта улууһун норуот айымньытын дьиэтин аатыттан Илья Яковлевичка туттарарбын көҥүллээ! Үйэ тухары өйдүү гына дьиэ баайа Саха Республикатын үтүөлээх оһуохайы тээттэ диэн статуэтка. Дьэ ити курдук Дьохсоҕон үлэһиттэрэ наһаа элбэх ситиһиилэрдээх буолла. Кырдьык даҕаны биһиги төрөөбүт айылҕабыт, сирбит-уоппут биһиги дьоммутугар көмөлөһөн, хайдахтаах курдук бу этэр тыл эҕэлээхтэрэ, оһуохай этээччилэр, олоҥхоһуттар биһигиттэн үүнэн.